Võib-olla mõne jaoks on see üllatus, aga tegelikult pileti hind ei ole kaugeltki probleem number 1, kui me räägime maakondlikust ühistranspordist, et oluliselt suurema tähenduse ja kaaluga on tegelikult väljumisajad, väljumissagedus, on ka kvaliteet ja mina olen rõhutanud märksõnaga ka tegelikult paindlikkus, sellepärast ka isegi tasumise mõttes, et ei pea alati ühest külast buss sõitma läbi 7 päeval nädalas, kui ainult sealt ühel päeval on keegi tulemas. Võib-olla toob vald oma bussi või oma autoga selle inimese suure tee äärde ja peaks saama selle eest siis ka tegelikult makstud. Aga majandusministri poolt taetav poliitika tegelikult külmuti ja tsementeerib sellise tegelikult ebaefektiivse maakondliku ühistranspordi võrgustiku ja seal uusi ja paindlikke lahendusi sinna juurde tuua on nagu äärmiselt keeruline. Teiseks, mis Pärnu linna maakonna kontekstis on ka väga problemaatiline, et tõepoolest kõik Pärnumaa omavalitsused leidsid, et oleks tõesti aeg ühendada nii linna kui maaliinid, et nagu ma olen öelnud, et maainimene elades näiteks Varblas ei peaks tundma ennast karistatuna sellepärast, et ta peab maksma rohkem sõidu eest linna ja linnast tagasi ja siin mitmeid erinevaid pileteid tegema, siis tõepoolest me oleks saanud selle realiseerida, kui ei oleks seda ministri määrust, kui oleks olnud tegelikult ka seda Maanteeameti peadirektori kirja. Ja kolmas, mis on ikka täiesti arusaamatu, on tegelikult see, kus just nagu näiliselt tegelikult antakse võimalus ise otsustada, aga sisuliselt seda võimalust ei ole, sellepärast, et kui sa ei otsusta nii, nagu minister ja Maanteeameti peadirektor tahavad või võiks kasutada ka sõna on käskinud, siis sellisel juhul sa kaotad väga suur osa riigi toetusest ja veelgi enam sa pead tegelikult oma rahakotist peale maksma, et minu jaoks on küll väga põnev vaadata seda, et kuidas IRL selle olukorra tegelikult lahendab, sellepärast et ka nemad vähemalt Pärnumaa näitel, ma saan öelda, volikogu esimena IRL-i esindaja on väga resoluutselt olnud selle vastu, et tasuta ühistransport tuleb. Ka nemad näevad, pigem see paindlikkus on oluline ja natukene võiks ka inimeste käest raha küsida, et tõepoolest integreerida nii maa kui linna pool. Ja ma tahaks näha, et mis näoga IRL tegelikult selle olukorra lahendab, et ma arvan, et kui nad siin taaskord lasevad püksid alla, nii nagu nad tihtipeale seda teinud on, siis ma arvan, et nad on kaotanud ka oma viimased toetajad, nii et me väga loodame, et nüüd IRL uue nimega Isamaa ajab ikkagi selja sirgu ja ütleb oma sõna sellel teemal, sest see ei ole mõistlik, et lihtsalt me maksame jällegi riigikassast paarkümmend miljonit eurot täiendavalt peale, ilma et tegelikult see süsteem muutuks oluliselt paremaks, et see ei ole mõistlik lahendus, nii et ma loodan siiski veel, et mõistus võidab.